Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 12 hli ntuj hnub 16 lawm lauj, ces kuv yuav los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv Amelikas teb no rau peb. Ces yog li ntawd, kuv yuav mus pib me ntsis ntawm President Trump ntiag tug tuaj mus. Nyob rau ntawm President Trump ntiag tug nyob rau lub 12 hli ntuj hnub 16 yawg kuj ntxiv tsib lub teb chaws ntxiv. Nyob rau ntawm cov teb chaws uas yawg tsis pub lawv cov neeg tuaj nkag Amelikas teb na. Nej twb paub hais tias thawj thawj 19 lub tag los lawv muaj Laus nyob hauv lawm. Ces tam sim no cov nws ntxiv tsib lub tshiab no no ces puav leej yog cov teb chaws nyob rau sab Africa. Xws li uas lub ib nws ntxiv rau no yog lub Burkina Faso, lub no yog Ibrahim Traore los nws lub teb chaws na. Ces lub ob yog Mali, lub teb chaws no hais lus Fab Kis os. Ob lub teb chaws no kuv saib lub Burkina no los hais lus Fab Kis thiab. Ces lub Niger, lub peb na. Ces lub plaub yog ib lub teb chaws tshiab tshiab hu ua South Sudan, lawv muab Sudan txiav qab teb qaum teb. Ces lub teb chaws South Sudan raug ban tib yam thiab, tsis pub tuaj Amelikas no. Ces lub thib tsib yog Syria. Kuv tsis paub tias nws xav li cas thiab cov neeg no saib yog puas tej yog lawv noj mov no lawv yuav pab, lawv yuav paub thiab os. Yog noj mov no mas President Trump hais tias Trump rau qhov ib tug ICE nyob rau hauv Syria ntawd tua tuag ob tug thaj Amelikas thiab ib tug nais pha xam, ces President Trump twb yuav mus tua lawv hauv tab sis mas Trump ho ban cov neeg ntawd tsis pub tuaj nkag Amelikas thiab no na. Ces yog hais tias yog li ntawd ces kuj tsis tas, yog lawv cov neeg nyob hauv ces kuj tsis tas pab Amelikas qhov tseem ceeb na puas yog? Ces npaj no lub ntawd lub thib tsib thib rau no ces lawv cov neeg uas yog nqa passport es yog Palestinian cov passport ces Amelikas tsis pub tuaj nkag Amelikas teb thiab no na. Ces cov no yog President Trump ntxiv rau daim list nyob rau ntawm lub 12 hli ntuj hnub vas thib 16 na. Mas cov no no mas yog tsis pub lawv cov neeg tuaj nkag Amelikas teb os. Ces yog cov no no ces yog nws cov neeg ho nyob tim Amelikas no nws ho muaj npe mus tsa tes ua xam xaj Amelikas no ces Trump lawv xaj kom yuav tsum muab cov neeg no rho npe es tsis pub nkag mus rau hoob uas lawv muab tsa tes rau hnub ntawd no na. Tam sim no Trump qhov uas Trump ua mas yog li no lawm na. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej kom sawv daws ho paub thiab ho paub poob kas yus tus kheej. Number ob, tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Amelikas thiab Suav no mas tam sim no mas hais li ntawd ces nkawd txoj kev phooj ywg ces nyob rau laj dam npaas los txhais tau hais tias yog hais tias uas qaib mus ces qe qaib mus ces qe os los ntag, nws qe pauv qe qaib pauv qaib na, os pauv os na tam sim no. Tab sis mas lawv kuj nug ntxiv hais tias, qhov nug ntxiv mas yog nug li no: Why China American or like or relations relation are likely no to stay stable under Trump. Ua lawv kuj hais tias ab hais tias Amelikas thiab uas Suav txoj kev phooj ywg kuj yuav nyob li tam sim no nyob rau ntawm President Trump no na. Tab sis mas lawv kuj muab qhab ne rau qhov hais tias Suav no yog tus npaj os, tiam sis ib qho uas Suav ua es tub qaug Amelikas ntawm no no ces yog Suav tsis yuav Amelikas cov qoob loo, tab sis Suav mus yuav nram Latin America cov qoob loo no na. Ces yog qhov no yog Trump kov qhov no ces tej zaum rov qab muaj teeb meem no na. Ces dhau ntawd nws kuj los nug me ntsis hais txog qhov uas nim no President Trump no nws yeej tau saib txog thiab Suav los Suav kuj pom thiab hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no nws yeej muaj kev hloov uas yog lawv hloov lawv los mus na, lawv hloov lawv tab sis mas lawv hu ua lub ntiaj teb no nws nkaus under fundamental change. Ces cov hloov hauv ntiaj teb no yuav muaj xuaj phuam phas txog Amelikas thiab Suav no. Nyuam tuam yaj li Russia Ukraine, yog thaum tsov rog Russia Ukraine tu lawm na, no ces Russia qhov khuam pheeb pha a xais Suav tsawg lawm na. Ces yog ntawd kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Number peb, number peb no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Tham txog Amelikas thiab Russia no mas lawv kuj pab neeg uas sau qhov lus kuv tham rau nej no mas yog lub think tank hu ua The Atlantic Council no na, pab no na. Pab cov think tank no mas yog ib co neeg uas lawv kawm ntawv siab lawv mus zaum hauv, ces lawv los vas phem tawm tswv yim hais tias yog xab phaj zoo ib yam li tam sim no Russia Amelikas no ho yuav mus li cas, 3 xyoos 10 xyoo tom ntej, 3 xyoos 5 xyoos 7 xyoo 10 xyoo yuav poob rau qhov twg qhov twg no na. Ces lawv yog cov uas los plan cov scenario li ntawd os. Es lawv muab cov no coj los tham mas nws kuj sau li no, nws sau hais li no na, nws sau hais tias uas nyob rau lub sij hawm nws sau lus Amelikas mas nws tias as the US, Ukraine and European officials meet, talk and discuss of peace, Russian, piav txog Russia na, Russia still think only of Ukraine surrender. Ces txhais tau hais tias Amelikas, Ukraine thiab cov nom tswv nyob hauv Europe tuaj sib tham, mas lawv tham txog, lawv sib ntsib zaum sib tham mas lawv tham txog kom muaj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau ntawm Russia Ukraine es tsis pub sib tua lawm. Tab sis Russia tus kheej mas Russia ho tsis pom li ntawd, Russia mas Russia hais tias yuav tsum yog Ukraine no tsa chij dawb los thawj Russia xwb no na. Surrender xwb no na, total surrender no. Ces npaj no cov hais tias yog cov key point ntawm cov proposal es lus lawv sib tham ntawd muaj dab tsi no ces lawv hais tias ua tam sim no cov key point uas ntawm daim proposal Amelikas daim ntawd ces lawv yeej muab xab nawm coj los sib tham lab vaj Amelikas, Ukraine thiab cov uas teb chaws Europe lawm. Qhov hais tias kom Russia no muab cov av ntawd pub, kom Ukraine muab cov av rau Russia mas qhov no yeej tseem nyob hauv qhov phem, tab sis tsis yog muab rau Russia, tsuas yog muab rau Amelikas nkawd muab ua special economic zone xwb. Npaj no qhov npa has yog qhov hais tias leej twg yog tus control qhov av ntawd, txhais tau tias leej twg lub teb chaws twg yog lub muaj kod maim khoo, yog muaj neeg sib ntaus sib tua rooj plaub yuav mus hais raws li Ukraine cov cai los Russia cov cai. Ces yog li ntawd no mas qhov no yog qhov daig os tam sim no na. Ces npaj no tham me ntsis mus rau ntawm number 4. Number 4 no mas tham txog ntawm Amelikas rau Israel. Hais Amelikas rau Israel na. Ces yog tham txog Amelikas rau Israel no no mas lawv kuj piav me ntsis li no hais tias lawv tau nug cov Republican uas yog cov tub hluas ntxhais hluas nyob rau Amelikas teb no na, mas lawv kuj poob siab hais tias lawv phav Republican no txoj cai uas mus rau txawv teb chaws siv nyob rau hauv Israel ntawd tsis haum cov hluas no siab no. Mas lus Amelikas mas lawv kuj sau li no, lawv sau tias young Republican in the US are breaking with the party leader, txhais tau tias lawv tsis xav li lawv cov party ntawd xav na, cov thawj coj hauv party, over Israel policy, ces npaj no US Israel policy na. Ces qhov no yog qhov lawv nug cov pej xeem es lawv teb nyob rau lub 12 hlis ntuj hnub 16 na. Number 5, tham me ntsis txog Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas yawg Zelensky hais li no na. Yawg Zelensky hais mas nws hais no, President Zelensky of Ukraine saying that no consensus reach no, no consensus, txhais tau tias tsis muaj xiam xuaj laim pom zoo os, reach na. Ces npaj no uas qhov ntawd no yog qhov twg no mas yog on President Trump, qhov es nim no Trump muab coj los mus rau lawv sib tham no na. Ces tam sim no lawv yeej sib tham tag tab sis no consensus laj vaj Europe, America thiab Ukraine peb lub teb chaws no lawv sib tham, ces tsis muaj Russia nyob hauv tab sis hais li ntawd os. Ces lawv kuj piav me ntsis hais tias lawv cov no mas lawv yeej tau sib ntsib sib tham tau ob hnub ob hmo, ces tsis muaj chaw tawm no na. Number 6, number 6 no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Canada. Amelikas thiab Canada no ces los txog rau lub sij hawm ntawm lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 6 no ces Canada tus Prime Minister yog Mark Carney, nws tau rov qab los mus tuaj hais tias Amelikas thiab Canada txoj kev ua lag luam no, txoj kev ua lag luam no mas hais li ces it's over for now. Ces tam sim no ces tag lawm no na. Ces nws hais tias yog hais tias ho yuav ua kom rov qab muaj lag muaj luam dua no ces ntshai nkawd tseem yuav tau rov qab los mus sib tham dua tshiab, mam li mus lawm yav tom ntej no. Number 7 no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no mas Mexico muaj ib tsab ntawv hu ua the Business News no na, nyob rau nram Mev ntawd lawv kuj muaj Business News yog uas ib daim nees xwm phim rau lawv cov lag luam thiab os. Mas nws hais tias Mexico cov export tawm hauv teb chaws Mexico tuaj rau Canada thiab Amelikas mas tab tom nce los mus rau 700 lab tauj ib xyoos na, tab tom nce rau qhov ntawd. Tiam sis yog vim li cas ces tab sis mas yog nce zoo npaum ntawd thiab na, ces yog vim li ntawd ces Amelikas thiaj li yuav kom lub xyoo 2026 no mas yuav tsum muab tsab xam nyas Mexico, Amelikas thiab Canada ntawd coj rov qab los khub khuab kho dua no na. Ces yog li ntawd no ces tam sim no Mexico tsis yog tus xav kho Amelikas, President Trump yog tus xav kho na. Mas Mexico yeej daim lawv daim nees xwm phim uas nim no Mexico Business News no mas nws yeej hais meej meej hais tias Mexico's export will hit 700 billion. Qhov no yeej yog li ntawd. Ces yog thaum hit kiag 700 billion ces yog record for Mexico. Nws hais na, but President Trump want to review the Canada, Mexico, Canada thiab US lawv qhov agreement ntawd dua, es yuav muab kho dua tshiab no na. Ok, ces tej zaum Mev yuav tsis tau lag luam zoo npaum qub lawm hais li qhov no na. Ces number 8, number 8 no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Iran. Hais txog Amelikas thiab Iran no mas lawv kuj sau li no ne, lawv kuj sau hais tias Amelikas no nws tam sim niaj hnub no na mas zoo no no hais tias the US have refused issue visa, issue entry visa to several members of the Iranian delegation. Ces los txog rau lub caij no mas yog lub caij lawv yuav thov visa tuaj tim Amelikas no, lawv yuav tuaj saib cua txhab laj ncaws npas FIFA xyoo 2026 nyob rau Amelikas ne tiag. Ces yog li ntawd ces lawv xab nawm cov npe ntawm team Iran ntawd tuaj rau tim Washington tom thuj Amelikas lauj. Ces Amelikas tsis kam muab visa rau ntau ntau tus hauv Iran cov delegate ntawd no na, cov delegation no mas yog ib khab nab ntawm cov neeg ntawd os. Lawv kuj tsis kam qhia qhov reason hais tias yog li cas thiab. Tab sis qhov reason uas tuaj no mas yeej yog yuav tuaj mus witness qhov drawing no, qhov cua txhab laj hais tias leej twg pab ncaws nrog leej twg li cas ntawd na, nyob rau tim Amelikas no no na. Number 9, number 9 no mas tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Venezuela. Hais txog Amelikas thiab Venezuela no ces nej yeej hnov hais tias President Trump no yeej tau confront Venezuela ntxiv. Na ces tsis yog hais tias cov npa nham nrad me ntxiv os, cov npa nham nrad loj ntxiv lawm na. Ces Trump tseem yuav kaw yuav blockade ntau yam rau hais tias tam sim no mas President Trump tus policy ces yeej yuav escalate tension nyob rau nram Venezuela cuag kuaj Maduro tawm no na. Ok, ces peb mam ntsia mus saib ua cas ntxiv. Ces hais txog ntawm qhov ntawd ces tham me ntsis li ntawd os. Number 10, number 10 no mas piav me ntsis txog rau ntawm President Trump hais li ntawd ces President Trump kuj txiav txim siab los mus reclassify cov uas xas na, cov xas lus Thaib hu kas tsha, lus Hmoob peb kuj hu xas no thiab xwb, tab sis lus Meskas lawv hu marijuana no na. Ok, lus Mev na. Mas hais li ntawd ces President Trump txiav txim siab muab cov no classify ua class 3 no mas nyob hauv yeeb tshuaj nyob hauv Amelikas no mas nyob li heroin thiab opium cov no mas yog class 1 no. Ces npaj no yav tag mas cov uas xas ntawd nyob rau class 2, tam sim no poob mus rau class 3, mas txhais tau hais tias nws kuj yooj yim rau cov neeg uas ua thiab cov neeg siv na lawm me ntsis na. Es tham me ntsis li no rau nej. Qhov hais tias yooj yim npaum li cas no mas tseem tsis tau muaj detail, tsis tau paub qhov ntawd tawm tseeb, tab sis mas yeej meej hais tias President Trump muab nws txo lawm na. Ok, ces tham li ntawd. Number 11, number 11 no mas hais tias Amelikas cov tub rog na, lus Amelikas mas lawv sau tias the US military conduct three more no, peb tua cov nkoj nyob rau nram es tawm hauv Venezuela tuaj mus rau hauv Pacific Ocean no peb zaug ntxiv ua rau neeg tuag yim tus no lauj. Cov no kawj khwb lawv lais ngas tawm yog 12 hlis ntuj vas thib 16. Ho qhov hais tias actual taking place no ces hais tias kawj khwb lub 12 hlis ntuj hnub 15 no na. Es kuv yog Dr. Vam Huas kuv muab qog li no rau peb sawv daws. Mas yeej yog tej yam uas kub thiab ntxhov na nyob rau ntawm cov npa nham no na es kuv tham li no. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua li tag kis tej os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.